Battuta, eh? Battuta. Austria. Non si sa mai.